Chwng tabuk kekha to ekarwi chwng kok banglainai, chini tini panda tabuk pati kwthar mwchangwi. Chini amchaini chakrajwk, borom gwnangjwk Bilomana Debbarma bono borom yapharnai. Chini bono mukumuni yaphai yapharwi chwng tabuk chini sarno mukumu tongnai. Chwng joto palkhe bwchaui yapharnai bagwi ang koinai, joto bwskang tongnairokno bwchaui yapharnai bagwi chwng koinai. Chini o borom sani thani mukumu wngwi kusung kusungni laibumao sajagwi tongsi tongmani hai chwng khao suru. Joto chwng choya kwrwi yapha thorbai khe kwrwi kheno chanai. Tamoni hwnkhe chwng jotono saimano chini srisiti ni simi chwng o manwi rokno chwng chini Tiprasa dopharokni hukumu mukumu bai kwrwngjak langa chengpai. Oborokno chwng baksa borok siniya phano wngwi mano, phiyaba omo chini Tiprasa dophao srisiti ni simino samungo phnangwi phaijago. Hukthaba rogo obo chwng laibumani bechego mukumuni mari wngwi tongrwknai. O chini yaphairok sakni thani tei chini hamjakmungni kwtharni bisingtwino chwng tini bono borom yapharjak. Tinini o Subrai Club bai Ramsongma pandani twi phano ani khulumma yapharo. Tai dangso o achuk tongnai ani mita sal kolokno bo ang sini laio. Bono ani hamjakma tei khulumma yapharo. Oro Chitto Babu, chini twiphang, chini Rohori Babu, chini dada Khogen Debbarma, chini Amardeep Babu, chini Olen Bai, chini Rupo, chini Bikram Babu song hai oro kwbangma chini oro achukjak jotono ang mung khui maliya. Borokno tini o lamsongma pandao nugwi belai kheno ani kha srangkha. Ang jora kaisa o tai uansukmani o hasteo phaiwi, lukurok bai mwtwi khaiwi kok ma sawa nangno. Ani langma bo jorao choi phano abo saimaya, sal brum brum no chwng langmano yaphao no twi mai himwi tongmani. Kaitorni, Ishwarni hamari bai lukuni bwskango kaisa ma nukjak phaikha, tini phaikha. Tini Subrai Club oro lamsokma je panda khlaikha, Indrohori Babu samani ahai. Ani jokhon tei norok ano sokat yapharo chini wamung rok bai, akorok bai ani mukti rok lainani nango. Ang jokhon te silai bai choba khlai tong phuru bo, chini wamung tomung no kaisa museum bai khe tangwi tongo. Chikon chikon chekhok rok, dula rok, langa rok waui tonwi rw, chini cherai rokno swngkha norok sai manani. Kwbangma amtwi khai tonwijak. Tini kwbangma sokat to mankha ang, kwbangma delegation o thangkha. Subrai Club tini je ano chempai bai langa riwi je borom rikha. Mo ani laibuma o muitu tongnai, belai kheno ano khatung rikha, kha srang rikha. Ang sanani naima hwnkhe mo se, ang sodorni phaiwi oro bwsa phai mankha na Ramchandra Ghat o. Ahai phano Ramchandra Ghat tamo ani nok hwnwi ang uansugo. Ramchandra Ghat no karwi ang tabuk kubuni kokno uansukya. Oro ani office wngwi thangnai datino rong rijaknani hasing thangwi tongo. Rong ribai furniture hwnkhe bubagra phainai, bubagra treatment ni bagwi phataro Singapore o thangjak. Bo datino kiphilnani kok. Bo phaimani yagulono date fix khaimani pore MLA office oro kholopjaknai. Omoni swkang ani o Ramchandra Ghat ni amchaini lukurok jahate osubida rwngya twi ang dati dati khe MLA tag nini bibhinno certificate ni bagwi soi khai kwlang thangkha. Chini tini takhuk Ruponi thani bo ang kwlang thangkha. Office o bo tongnai, Ratanpur o bo chini chairman Pranab ni thani rikha, Ampura bo chini takhuk Topon ni thani tonwi rikha, tei bo chini president ni thani bo tongnai. Rinai twrwk twrwk khai print wngya kho, ang maya kho, aboni pore jotto bisio no ang rinani bagwi chai tongnai. Ang o sikango thangkha office o 2 din. Secretary rok bai malaikha, kwbangma borok bai malaikha, guideline rok nakha. Borok sao, "Sir, December talono chwng motamuti action plan dai khibaikha." Kuno MLA phaiwi, Tiprasa MLA phaiwi, chwng bai kebo malai phaiya, kebo san phainai kwrwi. Chini chief engineer khoroksa sao, Rajiv Debbarma, "Sir, nwngno puila sikang MLA phaio, je MLA samung kwrwi, abo miya replace khainani bagwi borok dati no bokha." Ratanpur Bazar to hospital jora lama belai hamya. Ang nirbachon age pore bo sakha ebong executive engineer no je jini chithi rwo 1 number a lama no tonikha. Khana ego lam nok rok naithok khana sonin bisingo lama abo surung sina khai khai jeng. Terek terek khai motwi khai no bo khaio. Nirbachon paimani pore amchaini lukurok ano sao, "Sir, chwng rega ni rang maya 3 mas wngkha." BDO no thangwi swngwikha, "Sir, chwng kunu saimaya." SDM no swngkha, bo sao, "Sir, abo central bepar chwng saimaya." DM, additional DM bai bang kok salai, DM kwrwi chuti o tongma bai. Erpore ang Bidhan Sabha tisamani pore dino no, 2 din, 1 din, 2 din pore no, jotoni account o no regani rang hapkha. Oro kaisa ani emang tongo, nirbachonni age bo ang kok rimani tongo. Dophani bagwi uansugwi ang sal kolokma ani life no sacrifice khaimani norok jotono sai mano. Jeno bo ang no jotoni kwbang ani life o 3 bosor 4 mas 16 din ang hajoti tongkha. Koidiya, UTP, under trial prisoner hino ang tongkha. Ang sai mano chini dopharok boro jaga kwlwkjagwi tong. Aboni bagwi o amchaino hamchari tisanani bagwi phainai 5 tarigo ang o Baijal no phainai. Baijal to Sonkhola ayang tebo ko thanai. O elaka no chwng nainai, gurinai. Kwbangma chini top level ni officer rok phainai. Ang tubui phainai. Aro chini Indra babu tongnai, chini Nogen babu tongnai, Kitto babu tongnai, nangai chini Amardeep babu tongnai, Rupo song tongnai, chini Bikram babu tongnai, orthe kwbangma borok tongnai, borok twi nainai. Chwng kaisa emang ma khainai. O Khowai town tabuk highway bai norwi rijak kha. Kwbangma Mohanpur abo norwi rijak kha. Tabuk chwng omono se Khowai town ni bikolpo khaima tisa sina. Bikolpo khaima tisanai, tisanai ang nono kok rikha. Ang salai paikha, tabuk sudu jaga nainai, oro chwng tahsildar bai jaga boro boro tong. Minister kaisa ano kok rikha, ang nono kok rikha, agini simi ani bondhu Minister Sushanta Chowdhury. Agini simi bo bai, ang kono party nangya, ang bo bai agi bo malaio, tabuk malai tongo, chwng agino friendly age cholo. Bo ano saka, nini Ramchandra Ghat ang nono degree college jesung khai rinai. Tourism ni rinai, 80 hoite 90 lakh koti taka no ang ri rikha nung na je, ani department ang rinai hinwi sao bo ano kok rijak. Nwng ano kagoj simi rina da jaga ridi, ang khai rinai hinwi sao bo. Sutorang chini o Baijalbari, Podbadi o lama side rogo jaga tongkha khe chini bororok norok hotel khulok di. Karon Khowai o tai kosol riliya. Chini Podbil bo badri kwlai thangkha highway ni phataro. Kintu chini o Baijal khe niko o kwlai kha, highway ni kwcharo kwlai thangkha. Sutorang chwng side o jodi gari parking ni kisa bebosta khlaiwi, oro hotel kaisa kaham khe khulok kha, hotel ekta duita khulok kha hwnkhe khai, kintu oro kaham cholinai. Joto borokno Khowai o tai habliya, oro phai bwkhari mai chanai. Karon mo Kumarghat bai mo Johornagar ni thangkha hwnkhe khai mo kaisa khub chini business ni kaisa earning source. Ajinani lama kaisa naithok manai. Oro rignai risani bo dugan cholinai, bui painai, sokat painai. Oro wani wajak rok kwbangma dugan jodi kholokai oro cholinai. Ang asa khaio chini borok rok bodi RD department ni chini PWD ni and RD ni chief engineer bai malaikha. Sabo kebo san pene ang kam khe rina ba ang oro kuchuk top level o tongo. Ha? Bukung bara, bukung bara. O bukung bara tabo achukjak bole tani phaiya. Tam nang sadi sir nang. Nwng ano sudu idea simi ridi, project ang ri rwano. Kono minister no thana nang ano rina ba nang ang khai da man maya. O Baijal no chwng boro market shed nani. Market bo set ya, o stall. Market bo stall borok nani norok sadi road side bai khai jate dugan ni thakai. Gari kisa parking bo thakai borok manwi painani. Omtwi hai khai bo jaga no norok khaiman naidi. Ang oro market stall ni bagwi norok ta uanadi. Ang norokno kok rijak, ang bebosta khai rinai. Abo ang bo khainai. Oro hotel tonidi, rignai phalma, risa phalmani tonidi. Khuturuk chempai chikon chikon kha wai tongmani tonidi. Kwbangma varieties mani tonidi. Cholinai oro, hotel cholinai, kaham bai cholinai, borok khaidi. Omoni bebosta khai rinai. Omtwi kheno chini hospital, o school, tini mono Bidya Jyoti khlai rikha chini Amardeep babu saka, omono Bidya Jyoti khlainani chwng konai, jehetu bo ekjon obiggo ebong senior officer, bini obiggotano chwng samungo thepawi chwng bono process suru khlainai. Hingkhe kai ang kebo sanani muchungo kisu dinni bisingono ang bobo kok salaikha, chwng oro solar ni twi ni bebosta khaino kheto rok kwrang tongmani. Ang tini oro ni wngkha bai chairman rok kok salaikha, chini leaders rok bai kok salaikha, rinai chwng ekta jagao. Tini se Bangladesh Parbotto Chattogram ni Silasori Korbugai phachingni borok Mongkol sosa, ha? Kaiwi Agartala truck bai twi phalo. Aro joto trera bai khe borok solar bai khe twi wngkha khai tabuk khai. Ani o Baijalbari, ani Sonkhola, ani Ratanpur, ani Ampura, ani Boro Moidan, amchai bo chwng ma khainai. Ang kok salaikha, khub wngkha khaino chwng bebosta khainai. Twrwk twrwk khai jotono twrwk twrwk khai hamari ni o chwng tubui khainai. Apni chwng uansukdi, boro tamo khainani ang kisu din bisingo elaka bo visit khainai, durbom elaka o. Ebong oro je khainani nangmani, je sanani nangmani, obo ang khainai. Ani constituency ni je kono rokoni somosya khwnanani bagwi no oro office kholongnai. First Ramchandra Ghat no MLA office bude udbodon wngnani thangwi tongo, norok ta uanadi, chwng mo khainai. Ang sanani naio, lukurokni kono jate somosya wngya tei obo a wngdi, khogwi ta tondi ano sadi, ani saidyo mote ang chaitoknai, jotoni chubachu nangnai, jotono twino chwng samung ma tangnai. Onek borok chini leader ni bisingo ekta kisu manosikota tongmano, bo BJP ni bono MLA certificate di chaglak, IPFT ni phaikha bono certificate di khe chaglak, amtwi ya. MLA jotoni bagwi no MLA, vote alada, vote alada. Kintu chini Ramchandra Ghat ni MLA bo jotoni bagwi jekunu borok certificate judi bono thangkha ma phaina phaikha khai, ang jotono no koinai, ang jani yago yaphar kwlango, borok jotono no certificate nangkhe boni joto nangmani, jekunu jela nangmani, forwarding nangkhe forwarding khai rinai ang, norok ta uanadi. Oro computer setup khaina nai tongo ang, joto setup khai office kaham khe no choli rinai. Bwtwi khe chini amchaino chwng development khaiman, chwng abo nainai. Ang kha khlaio, chini o Subrai Club o salsa aswk kwrwngwi chwngwi tongano o Baijal kami o. Bini ansari sa rang kongli tabuk kuchuk saka o. Bwkha twma bahai ma thang. Planning department o thangkha, borok sao sir, tamo khai nang nono sir. Omtwi kheno kwbangma secretary bai malaikha, Mister Rathore bai malaikha. Omtwi khe kwbangma bai malaikha, officer bai, general manager rok bai, bibhinno department ni borok bai ang malaikha. Chief Minister bai bo malainai, Chief Minister bai malainai thomne bini meeting ni belai busy wngwi malai manliya, bini office o thangkha. Tribal Welfare Minister bai malaikha, bo kok bo rikha, kisu kam khai rinai, ebong ani oro tini Uttor Poddobil o khoroksa cherai, Angelina, Dokhin Poddobil, class 3 ba class 3 bosor bo, tabuk school o thangnani suru wngkha, bini blood cancer. Chongmari ni swkang ang bini nogo thangkha, a kaisa jaga thangmani, thwimani nukhungo thangmani yagulo phaikha bong nukhung bororok. Ang kono mote khe 10,000 chubai rikha aphuru election ni period. Tabuk ang thangwi dorgas o tukha, koyek din bisingo borok 23 tarikh o thanai. 23 tarikh ni age no, chwng tabuk bibonno kha gwnang, maya gwnang no tini no phone khainani takhuk Suman suru khlaikha, ang bo phone khainai. bini account rok tubui YouTube o tini media o social media o ang rinai. Er pore bo government ni torof theke minister ano kok rikha. Apni kunu ya dorkhasto tai apni frauding kaisa ridi, ang chubachu ri rinai hinwi sao. Ang chaitoknai, tai khoroksa tini blood ke oro cancer wngkha tongo, bono bo ang nainai. Ebong o cheraino Angela no Chief Minister ni thani twlangwi BPL family jate bini better treatment khai manthok, oboni bagwi ang nainai. Chini o Baijal Subrai Club ni laibuma budo belai khe nogo. Tini sanani thangkha mo mung tongmani Maharaja Kirit Bikram ni mungwi, Bir Bikram ni mungwi tini Subrai wngkha. Jai hok, chini bubagra pore chini bubagra Subrai Raja ni mungwi no wngkha, kaham wngkha. Omo tabuk building no kanjagwi tongo. Oro kaisa dabi kwsaka, ekta permanent ekta moncho, o permanent moncho wngkha ang no naio. Jahate oro jekunu program wngkha khe o moncho tangya dui, kaisa permanent moncho wngkha, obo nai ang ri rina ani MLA phano hoite. Abo bwswk wngtongno no naidi jaga boro rimannai. Tamo hwnkhe khe kokno tabuk chini development khaina thangkha khe jaga khub kom, norok jaga naidi. Ang ri rinai bwswk estimate ekta rough estimate ano khai ridi. Ang ani phan phaimani loge loge no ang oro provide khai rinai, norok ta wanadi. Omordeep babu ekjon obiggo, ekjon officer. Bo tini oro rokni somosya no romwi tisaka. School ni condition tini nugwi ang kapna simi tong sio, o school o bwtwi khe borok achuklai tonglaikha. Je obostha khe tonikha. Omo ta ang bi oro sudu simiya, sudu ani MLA pedo simi simi sigla. Norok nasingwi tongdi, May maso Tripura Bidhan Sabha phai tongo. Ang aro tisanai. O je Baijal, obo CHC khainani, Community Health Center khainani bagwi o idaning no ang chiti bo rinai, ebong ang Bidhan Sabha tisanai. Er age bo vote of account o chwng Rajyopal ni basono, swagoto basono kongnar phuru ang saka, ani oro tinta PHC tongmani. Ang o dino visit khlaikha. Ratanpur o ang thangkha, o dino secretary bai malai khaimani log logino hothat khaiwi SDM miya program khaiwi aroni battery rok kwrwi sanai je o Subrai Club ni jara tongnai rokno bo onurudh khlainai tabuk amchaio drugs tablet chalaimani, injection laimani barwi tongkha. Omro chwng bondo khlainani bagwi yapri ma romnai. Oro chini bwrwi rok tongo, chwla rok tongo, sikla tongo, satro tongo, jotoni bwsa bwtwi rokno tongo. Sabo chawi tongkha, chai tongkha, chwng amo ma naichom lainai, ma kasu lainai. Tei kaisa ang oro sanani muchungo, chwng oro kaisa o amchaio, ani Ramchandra Ghat constituency amchaio kaisa driving school khuluknani bagwi bo ang chaitogwi tongo. Minister bai ang koyekdin bisingo kaisa beparo kaisa ang chithi twlangwi thanai. Kisudin age chini transport minister bini amchaio kaisa driving school khulukha. Je driving school ni certificate maya khe khung wngkha maya jat khaiwi chwng omo khuluknani bagwi nai tongo, phaini bisingo chini Ramchandra Ghat o tungnani bagwi chaitogwi tongo. Omtwi kheno chwng twrwk twrwk khai chini amchaino chwng sari ma tungnai. Office tungnani bagwi bo chwng tabuk chaitogwi tongo. Tabuk Poddobil ni pore chwng Ratanpur block khainani. Er pore khe chwng Boro Moidan kaisa block khalainani. Er poroborti o chwng oro SDM office tubunani. Omorok bo chwng chaitogwi tongo. Aboni bagwino chwng jottono thansa khai chwng samung ma tangnai. Ang kha khlaio bubagrani twiphang bai chwng jodi baksa thansa khlaiwi chwng jodi choba khlai mankha khai, chwng samung tanglai mankha khai, chini amchai, Tiprasa amchai, bukung barani amchai chwng sanai, ebong mo salsa chwngbo bui bai baksano hamsama manwi naithok khaiwi swngcharni chatringwi chwngwi tong mannai. Ang tei tamo sanai, tini ano norok oro lamsoknani bagwi kaiphile belai khe hambai Subrai Club ni joto adong songno, tei oro jara tini phai manjak phainai apni songno bo belai kheno ani kha kaham tei khulumma yapharo, tamni hinkhe kai mwtwi khai norok ano lamsokmani mo ani life o kwbangma Kaitorni, Ishwarni goben ang mankha, norokno belai khe hambai, mwchwng nong situn, jotono no khulumbaikha, hambai.